guys, balik lagi bersama h 2 Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu nih guys. Wih, ada sesuatu yang lompat lompat teman-teman. Wih, apa nih guys? Nampaknya ada katak nih guys. Wih, lihat tuh kataknya. Wow, sepertinya kataknya guys lompat lompat nih. Wih, katak itu bisa hidup di air maupun di darat teman-teman. Wow, dia masuk ke semak semak nih guys. Wow, lihat tuh di bawah sini. Wih, katak nih teman-teman. Wah, lihat tuh guys. Wih, kataknya. Tapi kita tidak usah menangkapnya nih guys wow kita biarkan aja dari lepasnya lihat tuh guys dia bermain-main juga nih guys lihat tuh wah wow, perutnya membesar nih guys Waduh mantap nih ayo kita coba cari kaki seribunya nih. wah ada guys lihat tuh kaki seribunya nampaknya ada di sini teman-teman Waduh -teman. guys mantap nih guys ayo kita tangkap semua nih guys lihat wow kaki seribu itu sejenis antropoda lihat tuh dia ini memiliki banyak kaki makanya dia disebut kaki seribu Waduh guys lihat tuh ada juga yang memanjat di sini teman-teman. Wah, nampaknya ini yang paling besar teman-teman. Wih, kaki seribu itu memiliki nama ilmiahnya itu diplopoda. Wow, karena dia ingin memiliki banyak kaki. Guys lihat tuh, ada lagi, ada lagi tuh. Wah, di dong guys, mantap nih dia merayap teman-teman. Wih, besar, besar kaki seribu hari ini teman-teman kita dapat. Wah, wow, mantul. Ayo, coba kita cari kesana lagi nih. Ayo kita cari lah. lihat tuh. Nampaknya ada lagi yang berwarna merah, teman-teman. Wih, nice. Dapat lagi nih. Wow, yang ini merah cerah, teman-teman. Wow, nampaknya di sekitaran sini gelembap-lembap, teman-teman. Wow, lihat tuh. Nampaknya di bawah sini ada kaki seribu kuning nih, teman-teman. Lihat tuh. Jangan-jangan di sekitaran sini ada banyak nih. Wah, wow. guys. Coba lihat di pohon itu, teman-teman. Nampaknya ada kaki seribu kuning nih. Lihat tuh, ada semut-semut merah juga ataupun serangga merah teman-teman. Wah, ini serangga pohon juga teman-teman. Lihat tuh, di kecil-kecil nih teman-teman. Wah, ayo kaki seribunya kita tangkap dulu teman-teman. Wah, lihat tuh. Uh, berwarna kuning nih teman-teman. Weh lihat. Mantap nih kaki seribu kuning nih. Lihat, aku letakkan di wadah aku ya. Mantap nih. Coba kita lihat teman-teman. Ini semut merah teman-teman. Lihat tuh. Nice Pasti dia bersembunyi di pohon ini guys Lihat tuh semutnya Wah ini menggigit guys <laughs> guys Tapi uh mungil banget ya Ayo kita tidak usah menangkapnya teman-teman Ayo kita cari lagi nih Sekitaran sini Wih Guys Lihat tuh Nampaknya ada kaki seribu kecil nih teman-teman Lihat tuh Kaki seribu berwarna merah teman-teman Ini anakannya nih guys Lihat Wih Mantul-mantul Lihat tuh Ada juga yang teman-teman Ini masuk ke dalam lubang itu Ayo kita tangkap aja nih Wow, lihat kita tarik nih guys. Wih, kaki seribu itu biasanya bersembunyi dalam lubang teman-teman atau dalam tanah. Wow, nice. Lihat, di sini nampaknya ada juga teman-teman. Wih, banyak anakan kaki seribu di sekitaran sini. Lihat, wih, nice. Mantap nih, lihat tuh. Uh, wow, nice. Wih, lihat tuh, ada banyak kaki seribu kuning juga nih. Ini anakannya teman-teman. Kecil-kecil juga ya guys, lihat tuh. Wow, kaki seribu kuning ini ada anakannya juga nih lihat, wah wow, mantap nih, dapat banyak nih hari ini teman-teman ribu ya, ayo coba cari-cari lagi nih sekitaran sini, potong masuk lagi nih, well lihat tuh, ada lagi ternyata di sini bersembunyi teman-teman, Wow seru banget teman-teman makanya guys, kalian belum subscribe, subscribe dulu ya saya, uh, mantap nih, ayo kita cari-cari lagi, wah nampaknya ada sesuatu di atas pohon itu, kira-kira itu apa ya guys, lihat tuh, wah wow, nampaknya dia di sana nih guys. Wah, wow, ada atas pohon. Guys, lihat tuh. Ada kelaumah, kelaumah darat teman-teman di atas pucuk pohon ini. Wah, wow, ini salah satu kelaumah darat nih, guys. Lihat tuh. Dia bersembunyi di sini. Pasti di malam hari dia keluar mencari makanan, teman-teman. Oke, guys. Kita tidak usah menangkapnya nih, guys. Wow, dia itu punya penjepit ya, guys. Ayo kita cari-cari lagi. Wih, apaan, teman-teman? Wih, guys. Lihat tuh. Ada hamster, teman-teman. Ternyata di bawah sini, guys. Wow, guys. Lucu banget hamsternya nih, guys. Wah, wow, imut banget nih. Wuduh. Wow, lihat tuh. Wih, dia lari, teman-teman. Oke, kita tidak usah menangkapnya nih, guys. Wah, wow, lihat tuh. Nampaknya aku menemukan sesuatu lagi di bawah sini. Wih, lihat tuh. Wih, nice. Ini ada anak kaki seribu kuning lagi nih, teman-teman. Mantap nih. Wow, guys. Lihat tuh. Ada sesuatu lagi bersembunyi di bawah sini. Wih, lihat tuh. Kaki seribu merah, teman-teman. Wih dinas nice. Mantap nih Lihat tuh Kaki seribu itu Kalau biasanya disentuh Dia melilit badannya nih teman-teman Lihat tuh Dia melilit kayu ini Wih nice Hop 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 Wah lihat tuh guys Kaki seribu Merahnya melilit teman-teman Wah nice Kita ambil ya uhuh, Ayo Coba kita cari kesana aja teman-teman Ayo Kita cari lagi Ayo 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 Kita cari lagi guys Wih Guys Lihat tuh Nampaknya Ada genangan air di bawah teman-teman Wih -teman. nampaknya ada sesuatu yang bergerak-gerak di bawah sini, guys. Woi, guys. Waduh, kira-kira ini apa, teman-teman? Woi, guys. Lihat tuh, dia kesana nih, guys. Woi, guys. Waduh, apa, teman-teman? Waduh, ini sepertinya ikan teman-teman. Ikan yang mirip ular nih, guys. Waduh, ikan belut nih, guys. Lihat tuh. Wow, ikan belut ini bisa dikonsumsi, teman-teman. Wow, ikan ini tinggi protein nih, guys. Ayo, kita tangkap aja nih, guys. Wow, jangan biarkan dia lolos, nih, teman-teman. Waduh, ikan belut kesini dong. Wadih, guys dapat nih Wadih nice ikan belutnya. Ayo kita tangkap nih. Wow, ikan ini bisa konsumsi teman-teman. Wow, lihat tuh Nampaknya masih ada lagi di bawah sini, guys. Lihat tuh. Wow, nice. Yang ini agak kecil teman-teman. Ikan belutnya. Wah wow, ayo kita tangkap nih. Udah, duduh, licin sekali badannya teman-teman. Ini salah satu ciri khas ikan belut. Wah, wow, dia ini memiliki lendir teman-teman. Wow, mantap nih. Ayo kita cari lagi nih guys. Wow, ini sekitar sini ada banyak. Wih, lihat tuh, ada ikan bersembunyi di bawah sini teman-teman. Wow, nampaknya ini ada ikan betok nih. Ayo kita tangkap nih. Lihat tuh, uh, ikan betok nih guys. Wow, ikan ini salah satu ikan air tawar nih. Ini bisa dikonsumsi bukan nih? Ayo kita cari lagi, cari lagi di sekitaran sini teman-teman. Wow, jangan biarkan. Wih, lihat tuh, apaan lagi teman-teman? Wih, jadi guys, nampaknya di bawah sini ada kura-kura. Anak kura-kura kecil teman-teman. Wih, banget nih. Coba kita tangkap nih guys. Wah, wow, ya. lihat tuh. Waduh, anak-anak kura-kura nih, guys! Wah, kita lepaskan aja nih biarkan dia berenang-berenang di bawah sini, guys! Uh, kura-kura itu bisa hidup di darat maupun di air, teman-teman. Ayo, kita lepaskan aja nih! Wah, yuk, kita cari ikannya, teman-teman! Wih, lihat tuh! Ada ikan, teman-teman! Wih, lihat tuh! Waduh, ikan hias cupang lagi, teman-teman! Ayo, kita tangkap nih! Wih, lihat tuh! Wah, wow, guys, ikannya! Wih, lihat tuh! Mau kemana, sayang? Lihat! Waduh, wow! ikan hias cupang nih teman-teman mantap nih ayo kita cari angin guys lihat tuh tampaknya mas lari di sana nih teman-teman udah, udah, udah guys lihat tuh Uh ikan cupangnya bersembunyi di semak-semak itu teman-teman ayo kita tangkap nih wah tampaknya ada dua nih guys wah lihat tuh ikan hias cupangnya teman-teman cantik cantik nih guys lihat tuh ayo kita tangkap wah guys lihat tuh dia pada lari ini mau kemana nih Uh, kita tangkap nih buat sini teman-teman ada yang berwarna merah ini lihat tuh Wow, nice. Ikan Ikannya cupang teman-teman. Lihat tuh. Wow, jangan biarkan kita lolos untuk teman-teman ikannya. Lihat tuh, nampaknya dia ini. Wah, wow, lihat. Uh, ikannya cupang ini teman-teman. Mantap nih guys. Uh, ayo kita belajar teman-teman. Nampaknya -teman. oh, ada banyak ikan di banyak teman -teman, teman -teman. ikan teman-teman. Ayo, tidak salah lagi teman-teman. Nampaknya -teman. ikan sembunyi di sini guys. Wow, bisa nih guys lihat tuh bisa nih guys udah lihat tuh wah ada dong. ada ikan bersembunyi buat sini teman-teman lihat tuh wah wow, nice ada ikan lele besar teman-teman wow nice lihat tuh ikan lele ini bisa dikonsumsi teman-teman dia ini memiliki tinggi protein guys wow ini enak banget dikonsumsi ya guys oke kita tangkap aja ikan lele ini mantap nih guys nampaknya hari ini seru banget teman-teman Wow, nampaknya ikannya sudah tidak ada lagi nih. Ya tuh, wah, wow, anak-anak kura-kuranya teman-teman. Uh, imut banget ya, guys. Uh, nampaknya kita harus melepaskan ini, guys. Uh, nice. Oke, okay, guys, nampaknya hari ini udah cukup ya teman-teman. Udah dulu lihat video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.